Tingbai kheto khaimaya tong. Bo it bai khitaro, beer bottle khitaro, bahai rok. Chwngbo saimaya. Lathao flag khawi se bo. Lathao se flag khawi se bini. Phatani area ni. Jaj wanjwi rok oro. ছাড়বো না আমরা। এই হলো অবস্থা। Bini mafia gunda rok naharwi tongmani chwng siya. Hingke aro chwrai rok jokhon 90 jon chwngbo, chwng biko bo ang Sibaji, ek Gupta tongo. সারাদিন এই আমরা চাই। এর নিজের মুখের থেকে যদি অন্যায় স্বীকার না করে, সামনাসামনি কোনো প্রতিশ্রুতি না দেয়, আমরা রাস্তার উপর ছাড়তাম না। এবং আজকে না, যতদিন এসে যে আমরার বাড়ি ঘর ভাঙচুর করা হয়েছে, গাড়ি ভাঙা হয়েছে, আমার মার উপরে হামলা করা হয়েছে, আরো কয়েকজন মহিলা আছে, মেয়ে আছে, বয়স্ক লোক আছে, তাইনের উপরে হামলা করছে। এখানে পার্টির লগে কোনো যোগাযোগ নাই, কোনো কানেকশন নাই। তাইনে পার্টি নিয়া এখানে হাজির, পরিমল দেববর্মা, বিজেপির এমএলএ। Tamo wngkha poila saimaya. Borok alada hamla BJP ni khlai bike bahini rok phainai rok phaiwi hothat khlai oro juar tin rogo bupra o sisi khlai kha. Chwng aswk sai mano. Tei kunu saimaya. Nini mung tamo? Ani mung Topon Debbarma. Tamo khlai? Ang kota khlaiya. Yakung romjakani. Joto phunuk bai di. Parani kahamni bagwi andolon khlaina thangjani Porimol Debbarma tani mafia tubui ei parao ei chokranto khlai hamla hujjuti khlai. Twi kwrang guri maya, ayang khe powder hal bai maya, twi jang kwrang tong. আমরা গ্রামবাসী চাই পরিমল দেববর্মা গ্রামবাসীর সাথে আয়া কথা কউক, এই সমস্যার সমাধানটা করুক। কোনো প্রতিশ্রুতি দিছে না। কত এসডিএম, ডিএম কত কিছু আয়া গেছে, এখন পর্যন্ত আমরা কোনো একটা প্রতিশ্রুতি দিয়ে যেতে পারছে না। কইছে দেখমু কয়েকদিন পর হইব, এটা হইব, এটা হইব, এটা না। নিজে আসো। BJP ni RSS rok borok o Porimol Debbarma nok kana kana ni nok rok no borok baja mairang tosla dunia karai kurui nok nak tin tan joto swbai swbai khibai kha. Gari guru bai bai kha. Aboni pore bono khaklabo bari rikha ita bai, aboni pore yago rikha botol bai. Haino MLA ni bagwi ya. Haino omo bo tini BJP ni meeting tongo de, tamo hindang hai aro BJP ni gunda wanjwi rok naharwi. O tabuk chini borok no buri kha, je lama kasanai rok. Chaudhary no bukha hwnkha. Tabuk konto MLA no khoya. Tini chwng oro wngma hwnkhe, oro o chwng tini para aswk laikha, oro kunu CPM, bini bwta tongo, Congress, ex MLA Prashanto Debbarma, bono Prashanto Debbarma niji bo tongo, bobo niji bujak kha. Bujak kha. Aphuru hwnkhe police rok bwsai tongo, borok kunu mana khlai nasigwi tongo. Khitarwi, ako bwrwi, borok chwla wngwi se bwrwini poro borok yagri, abo kaisa bul. Abono khlaimani khub belai no chaya khlaikha. Aswkno ani kok. Tipra Motha. Tipra Motha, bo to boni BJP no to bujak. Tipra Motha ya. Chwng to Tipra Motha ni uddesho ya chwng. Chwng to joto oro kunu politically ya. Chini elaka jehetu osu kheto borok kaisa chini parani Chaudhary. Hinkhe aro Somor Debbarma ang sak Shivaji Gupta Narayan. Ba. Chwng khe just solution no chwng tamo khlai mano. হইছে, আমরা আজকে এই ক্ষেত নিয়ে তাইনে আমরা 2-1 ঘন্টা লাগে আমরা রাস্তা অবরোধ করছিলাম পরিমল দেববর্মার নামে। তাইনে সকাল থেকে, সকাল 5টা থেকে তাইনে পার্টি নিয়ে, পার্টির লোক নিয়া আইসেরা এখানে হাজির। আমরা এখানে কোনো পার্টির লোক, আমরার কোনো কানেকশন নাই। তাইনে পার্টি নিয়ে আমরারে এই হামলা করছে আমরার উপরে। Chwng oro chini khetoni twi se chwng lama block khlai laimani. Oroni Porimol Debbarma MLA bo phung 5-6ta ni simi gunda twi phaikha. Bini oro kunu politics bai kunu lenden kwrwi. Bo twi phaikha oro politics, chwng koyekjon chini parani miliwi chwng oro lama kasulaimani. Hothat khe phaiwi bini wngkorok soyong bobo tongo. Bobo uposthit tongo bini o je party ni borok bai bobo hingjak. Phai oro chwng saka je norok tangwi phai tong hadi. Bono to kok ble. Bono to borokni bwsako phwnangwi, bono dukho maniwi koknai ya ble bono to. Bo o je police je proshashan rok je koknai rok, borok tani direct nasigwi ma kok hwn borokno. Borokni phasing nasigwi kogo direct, borok kuchugo kogo se obo tola kwlainani nango. Tai tini porjonto kuno wngkha kwrwi. Miya porjonto roha kwrwi, bo kuno visit khaiya, kuno kisu khaiya. Miya horo meeting laikha. Chwng oro lama kasulainai. Gele SDM phainai. Bwta o Prashanto bo tongo. Bwta bini bwta Prashanto bo tongo. Hingke aro hinwi chwng tini bo kuno chwng to Porimol ni birodhi bo ya. Chwng just proshashan ni chini tamo naiya, amoni bagwi se belai. Hingke bo Chwng lama no block khlai lai. Oro kuno party ni kuno kok, chini kok khna gadi. Borok chini kok se khna na naiya. Borok already ostro twi phaijak. Ostro twi phaijak. Beer bottle, Pepsi bottle, da, rua, kathi joto twi phaio borok. Phaio iko, hothat khlaio, oro je tongnai rok bujak paikha. Nogo phai hamla khlaikha, chini gari subai kwlangkha. Iko. উন্নয়নের লেগে আজকে রাস্তা রোকো আন্দোলন করতে গিয়া, এমএলএ পরিমল দেববর্মার নামে আন্দোলন করতে গিয়া, সেখান লেগে পরিমল দেববর্মা মাফিয়া দল আইনা গেলে শান্তশিষ্ট মহারানী গ্রামে আইয়া এ হামলা হুজ্জুতি করছে। দেখছেন কতজন, কত মহিলা, কত পুরুষ আহত হইছে। আমরা এটা সুরক্ষা চাই এবং সুবিচার চাই। পরিমল দেববর্মা সামনে আসুক, মহারানী প্রতিবেশীর সামনে নিজে এসে কথা বলুক, তারপর আমরা রাস্তা রোকো আন্দোলন ছাড়বো। Acha, main ghotona hwnkhe tang lai kha norok oro. Tangmani khai kheto twi manya ni bagwi, bo kheto ban thewi tongmani bagwi. Sabo the kheto ban? Porimol kheto ban thewani bagwi. Baisa digi hingka khe twi ni bagwi al chuai maya, tei baisa digi hingke twi phaiya, twi kwrwini bagwi al chuai maya. Oro jotto parani borok. Hingke parani borok tamo khainai SDM no 21 tarigo, thangnai 21 tarigo dorkhasto khaikha. SDM kuno podokhep naya. Oboni birudde se tini oro iko lama kasulaimani.